Witajcie, z tej strony Ponguj, a dzisiaj chciałem powiedzieć trochę więcej na temat całego tego dialogu pomiędzy stronami Scott Games a FNAF World. Zapraszam do oglądania. Ogólnie cały ten temat strasznie mocno i długo się ciągnie. Scott zaczął go na 1 kwietnia, a rozmowa trwa do dzisiaj i wciąż nie ma końca. Nie wiemy, co to tak naprawdę oznacza. Minęło już 1,5 miesiąca. Tak dla przypomnienia, Scott Games zaczął pierwszy mówiąc "You are crowding us", czyli otaczasz nas, opcjonalnie zgromadzasz, ściskasz i tak dalej, a wtedy FNAF World odpowiedziało "Be quiet", czyli bądź cicho. Dalej mamy "Nie możesz nam już rozkazywać". Tak, mogę. I będziecie robić wszystko, co tylko wam każę. Nas jest więcej. Opcjonalnie jakieś przewyższamy ci liczebnie, czy coś tego typu. To nie ma znaczenia, głuptasie. Znaleźliśmy sposób, żeby cię wyrzucić. Wyrzucić, odczepić, odłączyć. Coś w ten deseń. I tak mniej więcej wygląda cała ta rozmowa na ten moment. Ciężko nam stwierdzić, o co konkretnie tutaj chodzi, ale istnieje na ten temat wiele różnych teorii. Takie dwie podstawowe, pierwsze i największe teorie na temat tego dialogu, mówiły, że jest to albo William rozmawiający z ofiarami, które zabił, z Ennardem, czyli jego córką, która teraz mówi o sobie w liczbie mnogiej, tak mówiła w Sister Location, albo ze Springtrapem też. Ciężko stwierdzić konkretnie z kim, ale koncept polegałby na tym, że zapowiada to właśnie taką konfrontację w następnym FNAFie. Drugi koncept polegał też na tym, że jest to Scott rozmawiający ze wszystkimi swoimi kreacjami, niejako sugerując jakąś nową wersję FNAF Worlda, drugą część, która będzie już tym razem bardziej ogarnięta z mniejszą ilością błędów, albo coś innego w deseń jej przygody w szczęśliwej, niekanonicznej. Ale generalnie wciąż nie ma jakichś jednoznacznych informacji potwierdzających żadną ze stron. Najnowsze kwestie sugerują jednak pewne inne możliwości. Kimkolwiek jest postać, która mówi przez kod źródłowy na Scott Games, ta pojedyncza, ta, która wymusza wszystko, mówi ona to słowo gupta, z po angielsku dummy. I ogólnie jest to po prostu słowo, nie musi znaczyć nic konkretnego, ale jeżeli coś znaczy, jeżeli Scott chciał nam tym słowem coś przekazać, to sugeruje ono albo na baby, czyli też na córkę Aftona, albo na tęczę z FNAF Worlda. Obie te postacie mówią to słowo dummy. Także generalnie jeśli chodzi o to drugie, to wciąż daje nam to jakieś szanse na tego nowego FNAF Worlda. Ale sama opcja pierwsza, że mówi to baby, jest dosyć ciekawa i zastanawiająca, tylko co miałoby to ostatecznie oznaczać? Najnowsza kwestia mówi o odłączeniu, wyrzuceniu tej jednej postaci. Ogólnie cały dialog polega na tym, że ta jedna osoba, która rozkazuje, dyryguje pozostałymi, jest w tym momencie detronizowana. Pozostała grupa chce się jej pozbyć i choć jest ona pewna siebie, to ci mają przewagę liczebną, ale też najwyraźniej możliwości na wyrzucenie tej jednej. Jeżeli tą jedną jest baby, to zapewne mówimy tutaj o całym Ennardzie. Rozmowa pomiędzy ofiarą, córką Aftona, a pozostałymi animatronikami. Generalnie ciężko stwierdzić, czy pozostałe Phantom animatroniki są nawiedzone, czy nie. Jest to kwestia sporna od samego Sister Location. Czy to są tylko roboty, AI, sztuczna inteligencja, czy nawiedzone animatroniki, to w obu przypadkach taki scenariusz miałby prawo istnienia. Albo ofiary próbują wyrzucić tą część baby, która kierowała Ennardem wcześniej, miała nad nim największą kontrolę, albo sztuczna inteligencja pozbywa się tej nawiedzonej, świadomej części. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że z moją teorią mówiącą, że Ennard nie może się pojawić w żadnym potencjalnym FNAFie, który działby się po FNAF 3, konfrontacji Springtrapa z Williamem, bo w końcu dziewczynka została uwolniona, jako że wszystkie ofiary poza Springtrapem zniknęły, to w tym jednym przypadku miałoby sens, żeby Ennard się pojawił. Już raczej według mnie jako sztuczna inteligencja próbująca się zemścić na swoim stwórcy, który bawił się nimi, wykorzystywał je dla swoich złych celów, a także raził prądem, wymrzał na nich różne rzeczy. To miałoby sens i byłoby ciekawe, bo jeżeli Ennard odrzuci nawiedzoną część, wyjaśniałoby to, dlaczego córka Aftona jest uwolniona, a Ennard wciąż się pojawia. I ogólnie jeżeli Ennard odrzuci nawiedzoną część, to generalnie może się to połączyć z moją teorią na temat tego, że córka Aftona nawiedza Golden Freddy'ego, że jej mała część została ukryta w tym animatroniku, dlatego też generalnie nie kontroluje tego animatronika. Golden Freddy się nigdy nie porusza, pojawia się jego halucynacja, bo dziewczynka nie jest w stanie go kontrolować, nie nawiedza robota, a po prostu nawiedza parę części niezwiązanych z tym endoszkieletem, które się ukrywają w stroju Golden Freddy'ego. Jeśli ta teoria na temat dialogu jest poprawna, to Ennard ma możliwość pojawienia się w finalnej konfrontacji z Williamem, podczas gdy pozostała część dialogu może właśnie potwierdzić moją teorię dotyczącą tej dziewczynki. Ale cóż, to tylko kolejna teoria, pewnie dużo osób chciałoby, żeby dialog potwierdził ich wersję wydarzeń, ich teorię. Jak to będzie, to dopiero zobaczymy. Ale takie jest moje obecne spojrzenie na cały ten dialog.
całego tematu i zdaje mi się, że ma to naprawdę sporo sensu. Ale co wy o tym sądzicie? Nie zapomnijcie pozostawić komentarza waszych własnych teorii i przemyśleń. Tymczasem ja osobiście dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!